dapat air beker. Bismillahirrahmanirrahim.
lumayan dapat mga kabiker. So yang lumayan.
Oke teman-teman, jadi udah matang. Mari kita makan dulu. Sayur rebung dan ikan seluang, ikan wader. Bismillahirrahmanirrahim. Malah hujan cuacanya. Untung aja hujannya turun pas aku udah selesai makan. Lumayan deras. Dan sebentar lagi di sini juga mau gelap.
laron yang datang ke sini. Sepertinya nanti malam akan turun hujan. Kita nikmatin singkong aja malam ini. Singkong rebus.